Abaxhosa Yer man! Ntongo mfondini. Bathi ndifole off. Bathi akusekho nto yam. Ufole off wena, bixhosa. Hayi so bayabhuda man. Ufuna ntoni? Ufuna ndikwenzele ntoni? Andifuni into yakho nawe. Amanzi, awufuna amanzi. Ufuna amanzi. Andifuni manzi. Andifuni manzi. Idrinki mhlawumbi. Andifuni drinki man. Afuna imali Yeah, andifuni mali yakho man. Ufuna ikuku. Uthini bhuti Eli? Uthini bhuti Eli? Wena Eli, zap. Zap. Bhuti Eli, ithi ikuku itheni bhuti? Ndiyeza phe. Masifonele SOS ne. Eh. Ndiyeza phe. Masifonele SOS sabe Ikuku bhuti Eli itheni? Thetha ngekuku.